Citizenship Amendment Bill no Rosai Naharna Nagnai o Shanmungo at 3 January 2019 o Zagawo Neshu Notice Student Organization by Saklaijak at 3 Haste Babai Nini Notice Ganangai je Bon Saklaijak money Jung Miani Shalo or Tik Angtak Paishok Pajak Madhav Bari Amchayo Madhav Bari Young Patching and Kazrena or Young Patching and Kagotal Tangmani Lahar Tik all Zagawa Miak Party Mung Sitra Party Money Norok Nugitong and Tik Paishok Pajak Tabuk Haste Hapang Eba Naimatang Bedek Nibkatio Zagawo Karak Force the Zakka Karak Naimatang the Zakka Nugiman Kana Yang Uyang or Zagawo Busurati Mang politician and Okonai botol keseng mangol jagawo kebang ma himnani moton phano jagawo jeng coverage khai phainani himnani moton gari solinani moton eba mal khungsolinani moton tabo condition kai ola hatinu no khana yang ulkok phaching botol kebai eba yang ni phalnok rok nugiman khana kaisa kusu phalnok ke sebaijaglia eba hor phanangjaglia kaisa kusu phalnok ke sebaijaka lut khlaijaka eba ro turfur khlaijaka obono tabuk jeng phaisok baijak norok no kis oroni coverage phunoknani bagai chini khorang te obo haikeno jeng nugiman khayang phaching obo mang politician ko nai truk yang ni mang pli phunoknani bagai thik obo 10 rambari yang phaching ADC headquarter je main road ni simi ADC phaching ADC headquarter thangmani lahar taboko jagao karak force jakha CRPF jakha Assam Rifle jakha tei jraina subdivision ganangai o jagao theba jakha 144 section mane khorok tam ni sei kebang khorok buri khorok ba tabuk gathering manglag 144 section of the tongmani heke yango phaching bo hotels eba phalnok rok uengo phaching ang mangplit phunuk nai norok no mangpliti hanen ko nai truk orani khungsa mal kho phalnok sebaijak kha epre lut khlaijak ka yang oboni yagulo khungnei khungtam phalnok karei o jagao orogobo o phalnok kaisa phiokjak no khabo bo hoito lut khlaijak kana mangpli ko tisanen ko nai truk phainani bagai obo doga sebai manai rok najak khana eba lut khlaijaka samung sita tangnai rok bai tei obo haikeno yang rogobo jeng nugiman khaw jagao dalbidal manai khlaijak jeng nugiman kharot tayar rok khamjak oroke hor nangmani mangpili jeng nugiman khabo je duganni goran nugi jeng nukphangabo gotui phalnok eba misti dugan nangkhana saboni phalnok jeng tabok detail saiman yam phiaba wana kokmani hingake kirma singsaka yang ni je oro gas cylinder tongmani eba dalbidal manai khani tongmani o jagao sebaijak kha hor phanangjaka eba lut pat khlaijaka belai kirma singcha phiaba singmung o jagao tangi obo haike kirma singcha party mung ongnani nangkha miani mangpili norok jeng srai phunukka o jagao tamo party kha saboni order by o jaga police firing khlaimani yagulo bo ini police ni boskangono eba police ni kisachuk adong rok o jaga bo hor phanangmani eba phalnok sabaimani koksin jamur bo kasai phaimani jungnugi manka mankhangka ngoroni mangpli rok phunuknani chaitongnai yango ulkuk phasingo tabuk krak nai mathang rejakha sep yang police security rejak mungsasek ketalke party mung sitra party atei mungsasok ketalke teibo party mung kotor party atei o jaga thepa jaka police protection ang mankhangke yang ni mangpli rok bo phunungnai norok no thik o jaga no mia je TSF eba atisha yot ai 50 ni sikla rok tongmani gathering khai ayeng phachingke police rok phiaba belai kirima singsa party mung mia ni jorao jengoron nugui mankha tamoni bagai obsekke thamji tung lainani nangkha kirima singsa ang lainani nangkha a party mung no srai mia ni chini mangpli nuken norok saiman khana bahai ke bo condition tini firing ni order jakha firing ni order simi o jagao tong kosong lukurong no butok khlaijaka kabang ma driver no attack khlaijaka abo simiya illegally babe jeng barot hakotoro yok phiokjak barot hakotor tongmani yagulobo khumulung hospital ni ambulance attack khlaijak ka guli nangjak rokno
tok jaka haino hai injut khlai jakha dalai wa nama singcha barat hakoton ni lukurok tabuk bo phatar haseni lukurok haike borok haike khlai jak tong nango nukhna yango kaisa phalnok kotor phalnok yango ulkugo dal bidal manai khni o jagao sing nukha gas cylinder rok tongo freeze rok tong khana o jagao dal bidal yango boboni gana wana teki sha phalnok oroni manirok nugui norok busiwana mangpli tisane no konai truk yang ni mangpli phunok nani bagai ri phalnok khana bo dalbidal li rok kakham tabok hangar chajak thapla chajak phalnok ni bugra eba phalnok ni bugra balai kolom dikhiklai o phalnok no songsa mani khana tiyo bo haikino ganao thik phalnok o jagao restaurant eba dalbidal chamung rok ni phalnok nei jeng khanaka jeng nugiman khau jagao dalbidal morok mani mani khnei tongol jagao freeze kainei eba dalbidal chamung ni mani rok sanamjang mani rok man khangang ke haino hai ang o phalnok ni bugra jikbai kok sanani thangnai tabuk norok chini khorang ni bisingti dosram bari amsai ni simin norok mangpli nai tongo thik o party mung oroni simi cheng samani haste gonangi tabuk kamang laijak kiri laijak dosram amsani borok kisasek kharnani nangkha nok huk yakarei tamni bagai hingang ke police tai phatani kisasek borok sikri mani bai kisasek attack khlai mani bai eba borok no dam rok mani bai borok lukurok tak Tripura sarok kiri jagi abo haike engnani nangkha phiaba balai wana kok mani ang bukhok jogno sengnani musuk mani ke haino hai busuk rok ni mal khana bo nang busuk jorang khawro je phalnok ba dugan mani anaro 4 বছর kharo ro bisingo dugano kom mane nani 2-3 লাখ ni mani tongo oro bisingo ta samung tongo gas rok nani fridge rok ar buskango thanda chips onek rokom ni mani ni tongo bisingo bebang no mairong bosta alu bosta bebak no thangbai kani gas test rok bongo khai anabono borok kisaban singgo khaliya abam bagina angmong saban kari nyar bu malia obai ke thangkata angbo khai police ni statement to police ni or west sp ig bo saka je obo yang ni protest khainai ba lama klahar ka sonnai borok siklar sogo ni nang amon busuk jaratei choi bisas khaimiya angabo bisas khaimiya ang nugubo tongo berbang borok no khari ro homane gas rois mokolo gas harai borok proke dugan khamia ko borok khari thang khamia ka na pur dugan ka ham tongo ana pur dugan ka ham tongo borok bebang khari ma thangbai ka porka soba bang lugui tongo hangka erfore borok yang ago goi phai borok kabang ma phai aro dugan obono borok sok salai ka abas borok na hari tongo kisapano horbo tharia omo haike tini manotang engkang borong no saijak mung ba difference ba bo haike normung tamni bagi khlaijak kana tamni bagi borok abo tamni sanai borok oro sungno borong bisingo dugan ri tongma da saja ya bangkha borok bosi dugan choli ka hamka choli tongma da saja ya bangkha borok bopti ka khaikya abo borong thini borok saiman chinai ta sungno norna bagi da baika ba khaikya kintu sini borok obeka sungno sogyang ang bo kaham kono saimano borok beng khari sima thangmai ke borok bebang no sapke engke orotai tongo ani bekha bebang nong kham kang ka bebang lain kaisa khamai thang kang abo bekha mani nyang khamo bai ka bebang khaija ka nei engko bo naina ji norok bo konoi dugan ka bopti ka thang ka bo engko khai tai buskang ni obor ko tani engko tikhano nang khor ka bo dugan ka borok sajang ni dugan no sogi ni dugan khamtani alka dugan rok kham kata gas bo nang khabang tong bulane ro satta gas tong bulane dugano ka bo hoite thang ka bong naro bo thang ka bo haita an wan sungman obong ke belai kono saya borong busgang borok go bahai ke borok tong tu chini o dugan o bahai khalar manang abon sajak liya bahai bekhau kosto nang kata man khangang hai nang bai kok satpinai mangpli tisene ko nai yang ni mangpli ro phunong nani bagai dosram amsani thik yango edisi thangmani lahar ni yagra phasing ni mangpli o yango phasing bo je chikon tong dugan tongmani sebai sukrup khlaijaka nugui man khanaw ni tin ni je dugan ni bera rok sebai jaka sebai sukrup khaijaka orbo thik chikon de gaisa dugan sebai sukrup khlaijaka phiaba sabo sebai ka sabo bo hai samung sitra tangha tabuk abono sengmung eba police ni investigation o ongkhorei da phaina orbo haino hai kaisa rok jugan chikon de sokjak kha mangpili tisan ko neoro ni hangarok ba phalnok ni mangpili phunungnani bagai picture phunungnani bagai yango je botok keboni ba sebai jaka keboni ba hor phanang jakha phiaba police ni statement obo je lahar ka sunai rok eba root block khlaina rok borok ni samung no nei phiaba public eba sokcha jagnai je tongko song lukurok ni phalnok bugra rok ni kok silchamung eba nukmani je mangpli kok samani hingangke obo nong khori phai obo police ni logi tongnai phatarni borok ni yagono obo samung sitra khlaijaka nei phiaba chini khorang ni naijok mung jeng obo haikena norok no soikubai mangpli phunugi tongnai norok joyau nai tongni chini khorang
Ani dugan hobo hotel tongmani. Ke Mia je lama kasulai tini kong lai sing dugan khulagi dugan bondo no tone romani. Borok yang kasunai rong noi pirik lai yang sini borok noi ko khlai hori borok yang phai phusrok phai o dugan sok salai mani kono bo tharia hor bo tharia kono buya sok sai khambai bai pai sugoi se phai maya songnai phebo maya bebong khamai thangbai ke mungsa bono borok to sawo sing sogia sini borong to sing nugunya tong bebang no borok guli khai beng no ka ungkoi ri hobai kai phirik bai ri hobai ka khari ma thangbai ka poriskar nugui bo tongo apro sini dugan kospan khaije gya ko engka borok air forest dugan sok sa oi ingo khayo engka fire service ni ingo gari borono tongo borok bo tubui bo song ko bo thar paya beba khamsugui paisuk thangai se borok khaina kusuk kre hini sawo oro sini dero line no satta khamka kai lama yang naro khungsa khamka sini borong ni besi nai khamjakta engka sal simi pano narang mali yang abono borong ma sing mani tam borok phungni simi oro tongo engka lama tayar sok puro borok fire service ni gari tui bo tharo ta engka sini dugan kotoma khamai dum borok borok bosu bo tharia engka bebak se khamai paisugui thangka engka obono to biske bokhaw dukho agar nang mani tini bong nang abono ma singuta Wah dugan kasih songsanane onek kost. Ani dugan tongna borok tak solidas maya tabo kost bo sebesa hamia. Obai ka sogi ko kibire se skebo agu go maya tak sine borok nan borok sogo ne dosro. Ndo borok se phayo bai ka khayo. Je phayo ro sanang nai ro je phai sok na borok no borok opli to tin khar to tin hori thango sini tong sini ban khlai manan kun ko koroi. Borok mang bebang nang ko borok hoku saro Mokolo gas haro wira kanga sin borok bebang khari ma thamai ke masas tong mayaro borok je babe kosto khai ko khlai ri hor ba gai phirek bai guli ro salo gota belai kan bakhawa agar nang gota borok sorkar ain tu obai ka samung khai mane sing bud roi je borok na tubu mane obai kan bakha kosto nang gota belai khe haino ta sing bud riti phe mane bon bolung khata Musuka kosto bongkol bus kang borok khlayo hongke guli salo go besin borong na borok bus kang ko khaika I phirigri hor bai anro 2-3 lakh ni manai tongo duita firis tongo bebang manai kupulong ang mia bata semanai na hari to mairong ro bosta alu ro bosta bebang no gas cylinder tong mula sa tabno bagi tebno bising kong khatani dugan kha su kisaba nang mahanga tini borong na kuna kaisa hor nang drofon no buthari malia dani singkang borong tini borok saw khainani kunung ko malia lama gas cylinder ko jakpo sini sarai ro beng na den rai cha oi tablet cha oi borong ko khayo nei saw borok kang ang boba kang ke hindi maya yang bangla ta man sungui borong ko khai ke borong na sakati ang mia ba asu borok ko bang mon ang sasung phayo kiria khlai bui jotan an kaso ang dukan chokjong man an permission pan dang nai sin phaina ni saka borok nang borok aproko thang dina na ta go ta ani dugan obostha tina bai no goi kaisa sal pan saka ko sali obai ke khlai jak tini belai kan bu khaw du khunang kha agar nang kha kunu khaina ke bo ko koroi tabu bob tik ang songsa bina ani o dugan bebak sini borong ni ya ani dugan kaisa bo sung tongo ko weng naro kaisa sini borong tongo ko borong ni kai ko ani tale thang mai ka ta borong ni nang jak ba Hanyo makalai taba soli tong manu khaka ham khalai ingko khai abahita somani motamoti sini borok mukutung rong korok phali tak ta sanai thogai ingko phai mani ang dukan bo khulog ya kono buya borok obai kam suka khlayo ta bas kosto belai khanu bakhaw nang bong bus kang sarkar ni borok ani borok tong tutui obono ta mas haus otono no omo hai khailai tong hang ka sungbai kar dukan dei ingko khalai thangnani bai kang ko khanya na bono bisi bakhaw angko nangsu ta
अभी जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे सीआरपी का और आसाम राइफल का बहुत ही हैवी डिप्लॉयमेंट है और मंदई सेक्टर में और जिरानिया सेक्टर में पूरा ये आसाम राइफल पेट्रोलिंग कर रहे हैं वो लोग। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ 144 फॉर नेक्स्ट 48 आवर्स के लिए लगाया गया है कल से। तो सभी लोगों से हमारी यही अपील है कि कोई भी लॉ अपने हैंड में ना लें, ना ही कहीं गैदर हों, क्योंकि ये कानून का उल्लंघन होगा। और मैं सभी से ये भी अपील करता हूँ कि शांत रहें, जहाँ भी हैं जो कुछ हुआ है हम इन्वेस्टिगेट करेंगे और उसमें हम प्रॉपर लीगल एक्शन लेंगे, पहला। दूसरा, कल तो आपको पता है कि यहाँ पे आपको जब आप एक कैमरा घुमाएंगे अपना हर तरफ तो देखेंगे दुकानें सारी जली हुई हैं, सब तोड़फोड़ किया हुआ है, बाइक को आपने देखा होगा आगे डैमेज किया है। तो ये सब देखते हुए और जो पेट्रोल बम्स उन्होंने यहाँ पे किए हैं, यहाँ पे बहुत सारा हमें बहुत स्टील टाइप का कुछ मिले हैं यहाँ पे, तो उन्होंने इतना वायलेंट तरीके से यहाँ पे अटैक किया है कि हमारे कुछ लोगों को हवा में फायरिंग करनी पड़ी सेल्फ डिफेंस में, कि इतना ज़्यादा उनके ऊपर अटैक आ गया तो कोई रास्ता ना बचती। हालांकि ये मैं आपको बताना चाहता हूँ टीयर गैस लगातार फायर हो रहा था, लेकिन इवन टीयर गैस, लाठी, टीयर गैस, वाटर कैनन से भी वो लोग नहीं हट रहे थे वहाँ से, तो लगातार पुलिस की साइड में चेज़ करके पुलिस की साइड में बढ़ रहे थे। तो कुछ हमारे जो पुलिस पर्सन हैं उनको इमिनेंट थ्रेट महसूस हुआ तो उन्होंने फायरिंग किया है हवा में विदाउट ऑर्डर था। ये सेल्फ डिफेंस में फायरिंग होता है, ये इसका कोई भी ऑर्डर नहीं होता है। ये सेल्फ डिफेंस में जब किसी को इमिनेंट थ्रेट महसूस होता है तो वो कर सकता है। सेल्फ डिफेंस में फायरिंग हमेशा आदमी कर सकता है, ये हमारी एसओपी में आता है। यहाँ पे जो शॉप जला हुआ है ये कौन जलाया, किसने जलाया? पुलिस तो यहाँ पर था ही था। हाँ, तो वही मैं बता रहे हैं कि जब वो यहाँ से जो प्रोटेस्टर्स थे वहाँ पे ये रीग्रुप हुए हैं, वहाँ पे कॉन्स्पिरेसी करके पुलिस को यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने फर्स्ट में हम लोगों ने उनको चेज़ करके स्पष्ट कर दिया। उसके बाद ये लोग सब लोग आके यहाँ पे आग लगा दिया है। यहाँ पे उन्हीं लोगों ने आग लगाया है जो इधर से लोग आए थे। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो TSF ने बंद कॉल किया था ऑन द लाइन्स ऑफ NESO जो ऑर्गेनाइजेशन है, और इसमें अटीसा के भी जो उन्होंने अटीसा ने इसको सपोर्ट किया था, तो वहाँ उनके ग्रुप थे, मेरे ओपिनियन में उनके ग्रुप थे ये, तो उन्होंने उधर से आके इसमें आग लगा दिया। इवन दे वर सो वॉयलेंट, वो इतना ज़्यादा खतरनाक थे कि वो हमारी फायर सर्विस को जो कि बुझाना चाहती थी आग को, जो पब्लिक एंड प्राइवेट प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय हो रही है यहाँ पे, उसको रोकना चाहते थे हम लोग पुलिस वाले यहाँ पे सब लोग मिलके, उसको भी फायर सर्विस तक को भी आगे नहीं बढ़ने दिया है। तो ऐसी सिचुएशंस में हमने जो एक्शन किया है उनको डिस्पर्स किया है फिर यहाँ से, ये था हमारा एक्शन। एम्बुलेंस अटैक करने के बारे में आप क्या बोलेंगे? एलिगेशन था पुलिस और TSR मिलके एम्बुलेंस को अटैक किया गया है, ऐसा एलिगेशन। किस एम्बुलेंस की आप बात कर रहे हैं मुझे नहीं पता है अभी तक। ये हमने केस रजिस्ट्रेशन किया है अभी, तो उसमें सारा कुछ निकल के आएगा कि क्या क्या हुआ है। अगर आप जो बता रहे हैं वो सच है तो उसमें भी हम लीगल एक्शन लेंगे। थैंक यू।
না, কালকের ঘটনার যেগুলো ঘটেছে সেগুলো তো আপনাদের কাছে ইনফরমেশন অলরেডি আছে, সেখান থেকে আমার স্টার্ট করার দরকার নেই। কিন্তু এর পরবর্তীকালে তো এরিয়া ডেমোনেশন করেছে সিকিউরিটি ফোর্স, প্লাস কালকে বিকেলের পর থেকে মানে বিকেল অবধি তো যা ঘটলো এটা, তারপর থেকে কোনো রকম আনটুয়ার্ড ইনসিডেন্টের কোনো ইনফরমেশন আমাদের কাছে নেই। তো এখানে প্যারামিলিটারি ফোর্স বা আমাদের ত্রিপুরা পুলিশে যারা আছে তারা পেট্রোলিং করছেন, আমাদের যারা এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট আছে ওনারাও ঘুরছেন, প্লাস আমি নিজেও ঘুরে এসেছি মান্দাই অঞ্চল থেকে পুরোটাই। তো এখন অবধি কোনো ইনফরমেশন নেই কিছু আর কি বাজে কোনো। 144 জারি করা হয়েছে। 144 অ্যাকচুয়ালি বলা হয়েছিল এন্টায়ার জিরানিয়া সাব ডিভিশন, এটা 10 তারিখ বিকেল 4টা অবধি আছে, যদি এক্সটেন্ড না করা হয়। সিচুয়েশন দেখে যদি প্রয়োজন পড়ে তাহলে হয়তো এক্সটেন্ড করা হবে, সেটা আমাদের মাননীয় ডিএম মহোদয় সেটাই করেছেন আর কি। 144টা দিয়েছেন লাস্টে, যেটা কালকে বিকেল 4টে থেকে এটা দিয়েছে। না, অ্যাম্বুলেন্স অ্যাটাক হওয়ার কোনো ইনফরমেশন আজকে কথা বলছেন না, এরকম ধরনের কোনো ইনফরমেশন আমার কাছে নেই। না আমাদের কাছে একটা খবর এসেছে যে একটা আগ্নেয়াস্ত্র কোথাও পাওয়া গেছে। হ্যাঁ, আজকে এটা যখন এখানে পুলিশ সার্চ করে উইথ এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট, আমি তখন স্পটে ছিলাম না, আমি তখন আরেকটা জায়গাতে ছিলাম, মান্দাতে ছিলাম একটু আগে যেটা বলছিলাম। তখন আমার কাছে ইনফরমেশন আসে যে একটি আগ্নেয়াস্ত্র এখান থেকে এই জঙ্গলের মধ্যে থেকে পেয়েছে আর কি, রিকভারি করেছে পুলিশ। স্পটটা এদিকটাতেই সামরাটাতে। এটা আমি দেখিনি, আমি জাস্ট এসেছি। আবার আর্মসটা বোধহয় পুলিশ বলতে পারবে, ছোট হবে ওটার পুরো ডিসক্রিপশন, আর্মসের ডিসক্রিপশনটা পুলিশের কাছে থাকবে, এটা ডিটেলস নিয়ে যাওয়া যেতে পারে। স্যার, কালকে আমরা যেই খবরটা আপনারা বলেছিলেন বা পুলিশের কাছ থেকে যেটা পেয়েছি যে শূন্যে কয়েক রাউন্ড গুলি হয়েছে, কিন্তু দেখা যাচ্ছে যে উইন্ডের যারা হয়েছে সেখানে ওই রকম কিছু আসছে না, যে মনে হচ্ছিল যে গুলিটা সরাসরি হয়েছে এই ধরনের। না, আমার কাছে যা ইনফরমেশন যে পুলিশ ইয়েতে করেছে, শূন্যে ইয়ে করেছে, গুলি চালিয়েছে। আর একটু আগে যেটা আপনি আলোচনা করছিলেন যে এখানে বন্দুক পাওয়া গেছে, গাদা বন্দুক বা কান্ট্রিমেড বন্দুক, তো একটা স্কাফলিংয়ে বা দৌড়াদৌড়ির মধ্যে কেউ ইনজুরি যদি পেয়ে থাকে, পুলিশের তরফ থেকে হয়েছে, পুলিশের তরফ থেকে ইনজুর্ড হয়েছে। তো ওদের মানে যারা নাকি এখানে ছিল মানে ডেমনস্ট্রেটর, তাদের থেকেও ইনজুরি হয়ে থাকতে পারে। আর বুলেট ইনজুরি যদি থাকে, মানে আমি কনফার্ম না, বুলেট ইনজুরি থাকলে সেটা বুলেটটা পুলিশের বুলেট না ওদের নিজেদের বুলেট, সেটাও একটা ইনভেস্টিগেশনের বিষয়। থ্যাংক ইউ। এখানে কি কোনো ব্যারিকেড বা করা হয়েছে নাকি? এখানে সিকিউরিটি বলছে যে আমার তো আপনারা অফিস করতে পারবেন না নাকি? না, কীরকম অসুবিধা হচ্ছে? রিজনটা কি বলছে তারা, পুলিশ কেন যেতে পারবে না? বলছে ভেতরে থমথম অবস্থা, যেতে হলে এসকর্ট নিয়ে যেতে হবে। কেন থমথম পরিস্থিতি? ওনাদেরকে জিজ্ঞেস করে, এটা পাচ্ছি না। আপনারা জিজ্ঞেস করেননি? আমরা করেছি, ওনারা বলছেন যে পরিস্থিতি তো এসকর্ট নিয়ে যান থানা থেকে। আপনারা কোন ডিপার্টমেন্টে? খোরং কলেজ। আপনি তো প্রিন্সিপাল খোরং কলেজে।